Hello everyone, welcome to Wizard Educational Institute. As always, we are going to discuss some important current affairs topics from prelims as well as mains perspective in the upcoming APSC and UPSC civil services examination. Today I have picked 4 topics. The first topic is India's investment and ECB landscape. ভাৰতত ইনভেষ্টমেণ্ট আৰু এক্সটাৰ্নেল কমাৰ্চিয়েল বৰোয়িঙৰ লেণ্ডস্কেপটো কেনেকুৱা আছে সেই বিষয়ে আমি আলোচনা কৰিম। দ্বিতীয়টো টপিক মই লৈছো MGNREGS, that is মহাত্মা গান্ধী নেশ্যনেল ৰুৰেল এমপ্লয়মেণ্ট গ্যাৰান্টি স্কিম কিয় নিউজত আছে সেইটো আমি চাম। তৃতীয়টো হৈছে MSME সেক্টৰ। আপকামিং বাজেটত MSME সেক্টৰে কি বিচাৰিছে তাৰ বাবে এটা আৰ্টিকেল আহিছে ইণ্ডিয়ান এক্সপ্ৰেছত, সেইখিনি আমি চাম। লাষ্টৰটো হৈছে হিউম্যান ওয়াইল্ড লাইফ কনফ্লিক্ট, মানে মানুহ আৰু বন্যপ্ৰাণীৰ মাজত যেটো আঘাত হৈ থাকে, সংঘাত হৈ থাকে, তাৰ বিষয়ে আমি ডিটেইলছত চাম। প্ৰথম টপিকটো হৈছে ইণ্ডিয়াছ ইনভেষ্টমেণ্ট এণ্ড ইচিবি লেণ্ডস্কেপ। এটো SBI এৰ দ্বাৰা এটা ৰিপৰ্ট ৰিসেন্টলি ৰিলিজ কৰা হৈছে। তাত কি কোৱা হৈছে আমি স্লাইড বিলাকত চাও। ইনভেষ্টমেণ্ট এজ এ পাৰ্চেন্টেজ অফ GDP, it's a important metric to understand how our economy is progressing, right? আমি যদি চাও FY24 ত টোটাল ইনভেষ্টমেন্ট আসলে 23 লাখ ক্ৰোৰ, ওভাৰঅল লাখ ক্ৰোৰ টোটাল ইনভেষ্টমেন্ট। আমি যদি চাও প্ৰথম 9 মাহত ফাইনান্সিয়াল ইয়াৰৰ প্ৰথম 9 মাহ বুলি ক'লে আমি বুজি পাও এপ্ৰিলৰ পৰা ডিসেম্বৰ লৈকে, ৰাইট? এপ্ৰিলৰ পৰা ডিসেম্বৰ তিনটা কোৱাৰ্টাৰ, এপ্ৰিল মে জুন কোৱাৰ্টাৰ 1, জুলাই আগষ্ট সেপ্টেম্বৰ কোৱাৰ্টাৰ 2 আৰু অক্টোবৰ নৱেম্বৰ ডিসেম্বৰ কোৱাৰ্টাৰ 3। এই 3 মাহকে তিনটা কোৱাৰ্টাৰত টোটাল 9 মাহ। এই 9 মাহত FY24 ত আছিল 23 লাখ ক্ৰোৰ ৰুপিস, ৰাইট? কিন্তু এই FY25 ত প্ৰথম 9 মাহত চাব গলে টোটাল ইনভেষ্টমেন্ট আমাৰ হৈছে 32.01 লাখ ক্ৰোৰ। সো that is a huge improvement in total investments, both private as well as government. আপোনালোকৰ নিশ্চয় মনত আছে ভাৰত চৰকাৰে FY25 ৰ যেটো বাজেট উত্থাপন কৰিছিল তাত 11.1 লাখ ক্ৰোৰ, that is 11.1 trillion rupees capex ঘোষণা কৰিছিল, that is capital expenditure, the highest till date. Investment as a share of GDP has improved in recent years, led by both government and private sector contribution. Government acts as a facilitator, it acts as a catalyst, but the bulk work of the investment should come from private sector. So private sector e kenekwa performance korise ami sao. In FY23 government investments is 4.1% in GDP. 2023 or ফাইনান্সিয়াল ইয়াৰটো চালে কিয়নো এইবিলাক ডাটা হতে সময় লাগে। FY23 মানে কি আছিল? মাৰ্চ 2022 ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই এপ্ৰিলৰ 2022 ৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই এপ্ৰিল 1 2022 ৰ পৰা যেটো আমাৰ ডাটা আছে মাৰ্চ 31 2023 লৈকে। সো এটো FY23 তাত গভৰ্নমেন্ট যিখিনি ইনভেষ্টমেন্ট আছিল হেতু জিডিপিৰ কিমান পাৰ্সেন্ট শেয়াৰ? 4.1%, the highest since FY12. FY12 ৰ পৰা হেতু হাইয়েস্ট আছিল। প্ৰাইভেট কৰ্পোৰেট ইনভেষ্টমেন্ট rose to 11.9% of GDP. আমি যদি প্ৰাইভেট ইনভেষ্টমেন্ট চাও হেতু কিমান আছিল? 11.9%। গভৰ্নমেন্ট হৈ গল 4.1% of GDP and private sector আছিল 11.9% of GDP in FY23. Its highest level since FY16. The share of private investment is projected to further increase to around 12.5% in FY24. FY24 ৰ যেটো এতিয়াও আমি কমপ্লিট ডাটা পোৱা নাই, যদিও FY24 কমপ্লিট হৈ গল, এটো ধৰা হৈছে 12.5% প্রাইভেট সেক্টৰৰ ইনভেষ্টমেন্ট। So there is a progressive increase reflecting improved business sentiment. Okay, next slide আমি চাও external commercial borrowings. What is external commercial borrowing? External commercial borrowing এনেকুৱা এটা মেথড যাৰ দ্বাৰা ৰেসিডেন্ট বিজনেস বিলাকে, that is কোম্পানী বিলাকে বাহিৰৰ পৰা ডলাৰ বা বেলেগ ফৰিন কাৰেন্সিত ধাৰ লব পাৰে, লোন লব পাৰে, ৰাইট? বেলেগ ইনষ্টিটিউচনৰ পৰা। সো ECB is a key factor in
গেটিং মানি তো বিজনেছ কৰিবলৈ টকা লাগিব আমাৰ ইণ্ডিয়াত যিখিনি লোন প্ৰভাইড কৰে সো সেইখিনি লোন ৰেটটো বহুত বেছি ইণ্টাৰেষ্ট ৰেট বহুত বেছি তো তাৰ কাৰণে বেলেগ বেলেগ সেক্টৰৰ পৰা বিচাৰিব লগা হয় বেলেগ বেলেগ কাণ্ট্ৰিৰ পৰা সো কিছুমান ফান্ডিং মেথড এৰ ভিতৰত এটা হৈছে এক্সটাৰ্নাল কমাৰ্চিয়াল বৰোইং ECBs have emerged as a key source of funding for Indian corporate enabling capital expansion and modernization capital expansion hoise aru modernization bibhinno dhoroner technology AI machine learning etc ei toka kini dara khorচ koribo parise okay hedging status of ECB loans September 22 vis-a-vis September 24 2022 আৰু 2024 ৰ সেপ্টেম্বৰৰ কম্পাৰিজন এটা কৰা হৈছে যে টোটাল আউটষ্টেণ্ডিং ECB that is external commercial borrowing কিমান আছিল 173.5 বিলিয়ন ডলাৰ আছিল আৰু সেপ্টেম্বৰ 2024 লৈকে এটো 190.4 বিলিয়ন ডলাৰ হৈ গল ৰাইট ECB INR denominated যেটো external commercial borrowing ইন্ডিয়ান ন্যাশনাল রুপিত কিমান আছে 15.1 বিলিয়ন আছিল 2022 ত আৰু 2024 ত হৈছে 15.3% Similarly, in other currencies, ekhini data amar dia ase. Okay? Ami a point kini sao the total outstanding ECB stood at 190.4 billion as of September. Total jodi ami count kor kiman hoy ase 190.4. Ami jitu prothom table ot paisilu 190.4 billion dollar. Of this non-rupee and non-FDI components accounted for approximately 154.9 billion dollar. Baki kini rupee terms ot ase aru 154.9 out of 190 billion dollar ekhini non rupee terms ot ase yuan hobo pare chinese currency jitu yuan ba dollar besibak dollar ote hoy okay next the private sector held 63% while the public sector accounted for 37% khali etu no hoy je khali private sector e borrow kore public sector er tokar dorkar pore পাবলিক সেক্টৰ যিবিলাক এন্টাৰপ্ৰাইজ আছে হিহতেও বৰো কৰে এই মেথড দি পেলাই এক্সটাৰ্নাল কমাৰ্চিয়াল বৰোইং কিন্তু প্ৰাইভেট সেক্টৰৰ শেয়াৰটো বেছি 63% প্ৰাইভেট সেক্টৰৰ আৰু পাবলিক সেক্টৰৰ হৈছে 37% নেক্সট hedging remains a critical aspect with private companies hedging approximately 74% of the total hedged corpus প্ৰিলিমছৰ কাৰণে মই এটা কোৱেশ্চন ফ্ৰেম কৰিছো Question 2 is which of the following statements is are correct regarding external commercial borrowing that is ECB and foreign direct investment FDI. Number 1 statement ECB involves equity based investment by foreign investors in a domestic company while FDI involves loan based borrowing from foreign entities. FDI কি বুঝাইছে loan based borrowing from foreign entities আৰু ECB বুঝাইছে equity based investment. So এটা আছিল ফার্স্ট স্টেটমেন্ট দ্বিতীয় স্টেটমেন্টটো ECB creates a liability for borrower to repay the principal amount along with interest, while FDI does not require repayment but offers returns through dividends or capital gains. Number 3 statement, FDI generally leads to foreign control or influence over the business, whereas ECB does not impact the control of the borrower company. Select the correct answers using the code given below. So, আপোনালোকে answer দিবলৈ যত্ন কৰক Yes, the correct answer will be option 2 and 3. The number 1 statement is wrong. ECB jitu hoy etu loan based hoy aru jitu FDI asile etu equity based. Okay? Mains opera eta topic very important topic hoy etu GS3 economics ot ইয়াৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আহিব পাৰে economics jitu portion ase the external commercial borrowing that is ECB plays a significant role in financing the corporate sector so we should know about the different methods via which corporate sector borrow money the funding takes place discuss its advantages and challenges we have to discuss the advantages and challenges in the context of the Indian economy how can the regulatory framework for ECB be improved to ensure its optimal utilization jitu regulatory framework bortoman ase etu hoise foreign exchange management act 1999 hey actor under etu dekha hoy RBI e control kore RBI and Department of Economic Affairs under Ministry of Finance ei dutai monitor kore ei sector so apnaloke
এনসাৰটো 250 ৱৰ্ডছৰ ভিতৰত লিখিব যত্ন কৰিব আৰু লিখি আমাৰ হোৱাটছএপ নম্বৰত পঠাব পাৰে। আজি দ্বিতীয়টো টপিক হৈছে নো এডিশনেল ফান্ডস ফৰ MGNREGS ৱেজেছ ডিলেড। দা হিন্দুত এই টপিকটো আহিছে। প্ৰথম কথাটো MGNREGS কি হয়? সো আমি জানো ভাৰতবৰ্ষ এখন ওয়েলফেয়াৰ ষ্টেট। আমাৰ ডাইৰেক্টিভ প্ৰিন্সিপল অফ ষ্টেট পলিচি যিটো পাৰ্ট 4ত আছে আৰ্টিকেল 36 ৰ পৰা 51 লৈকে আমি যদি চাওঁ তাত ধুনীয়াকৈ উল্লেখ কৰা আছে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষ এখন কল্যাণকামী ৰাষ্ট্ৰ, ৰাইট? সো সেইকাৰণে গভৰ্ণমেণ্টে বিভিন্ন ধৰণৰ মেজাৰ লৈ থাকে। এইটো এটা এক্ট পাছ কৰিছিলে 2005 চনত, হয়, মহাত্মা গান্ধী নেশ্যনেল ৰুৰেল এমপ্লয়মেণ্ট গ্যাৰাণ্টি এক্ট। ইয়াৰ আণ্ডাৰত কি কোৱা হৈছিলে যে মিনিমাম 100 দিনীয়া গ্যাৰাণ্টিড ৱৰ্ক ৰুৰেল মানুহবিলাকক প্ৰভাইড কৰোৱা হ'ব। So, কি আছে নিউজত চাও, the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme, the Union Government flagship scheme to provide guaranteed employment of 100 days for rural workers, has not received an additional budgetary allocation. So, যিখিনি বাজেটত উল্লেখ কৰা আছিল সেইখিনি অলৰেডি ক্ৰছ কৰা হৈ গ'ল আৰু এতিয়া যিখিনি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে মিনিষ্ট্ৰি অফ ৰুৰেল ডেভেলপমেণ্ট, মিনিষ্ট্ৰি অফ ফাইনান্সৰ পৰা এডিশনেল এলোকেশ্যন কৰাৰ কাৰণে সেইখিনি দিয়া নাই। So, in 2024, despite a deficit, so deficit resulting in delay in disbursement of wages to workers, যিখিনি কাম কৰিছিলে মানুহে হিয়তক এইখিনি টকা দিব পৰা হোৱা নাই। So there is a delay. Sources said that Rural Development Ministry was short of 4315 crore rupees for the wages. So যেটো Ministry of Rural Development আছে কিমান টকাৰ ডেফিসিট হৈ আছে 4315 টকাৰ, ৰাইট? আমি যদি MGNREGS এক্টৰ সেকশন 3 আৰু 3 চাও তাত কি কোৱা হৈছে, the disbursement of daily wages shall be made on a weekly basis or in any case not later than a fortnight after the date on which such work was done. মানে যদি যিটো ডেটত কাম কৰা হৈছে তাৰ 7 দিনৰ ভিতৰতে ওয়াৰ্কাৰ বিলাকক টকা দি দিব লাগে আৰু ম্যাক্সিমাম লিমিটটো 15 দিন, ফৰ্টনাইট। 15 দিনৰ আগতে মানুহবিলাকৰ একাউণ্টত, বেংক একাউণ্টত টকা সোমাই যাব লাগে। ইম্প্যাক্টস ফিউচাৰ প্ৰজেক্টস। সো এনেকুৱা যদি হৈ থাকে যে ৰেগুলেটৰী যিখিনি মেকানিজম আছে টকা ৰিলিজ কৰাৰ, তাত যদি ডিলে হয় তেতিয়া হলে ফিউচাৰ প্ৰজেক্ট যিবোৰ গ্ৰহণ কৰিব বিচাৰিব চৰকাৰে তাত বাধাৰ সন্মুখীন হ'ব। Against is share for material components, the center bears 60% cost of the materials and the state is responsible for 40%. So that is central sector scheme, right? Central sector scheme বুলিলে আমি বুজি পাও 100% from government of India. আৰু এটা আছে centrally sponsored scheme, sponsored, that is 60% from center and 40% from state. So এটুত কি হয়, যিখিনি মেটেৰিয়েল কম্পোনেন্ট আছে যেনেকুৱা কিবা বিল্ডিং বনাব গৈ আছে তাত ইটা বালি এইবিলাকৰ দৰকাৰ পৰিব, মেটেৰিয়েল কম্পোনেন্ট বিলাক কিনুতে একটুত উল্লেখ কৰা আছে 60% শেয়াৰ গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া, দ্যাট ইজ ইউনিয়ন গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা আহিব আৰু বাকি 40% শেয়াৰ ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে প্ৰভাইড কৰিব। কিন্তু সেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে সেই 60%ৰ যিখিনি মেন্ডেট আছে সেইখিনি কমপ্লিট কৰিব পৰা নাই। The delay in the material component has a domino effect. It will have a domino effect. So domino effect মানে কি হয়, এটা ইটা যদি এনেকা আছে বাকিবোৰ ইটাও আছে, এটা ইটা পৰি গৈছে মানে বাকিবোৰ ইটাও পৰি গৈ আছে, ৰাইট? So that is a domino effect which impacts future project. বাকি যিবিলাক ভৱিষ্যতে প্ৰজেক্ট লব সেইবোৰতো প্ৰভাৱ পেলাব বেয়াকে। So when there is a continued delay in material components payout, the local vendors to supply the raw material, local vendor বিলাকে raw material supply কৰোতে তেতিয়া অসুবিধা পায়, তো হিয়তে সংকোচ ভাৱ অনুভৱ কৰে। So in 2024 February, Modi government had announced 86,000 crore rupees for the budget. এই বছৰৰ যে বাজেট আছিল তাত 86,000 crore rupees allocate কৰা হৈছিল MGNREGS ৰ কাৰণে। আমি যদি হাইয়েষ্ট ডাটাটো চাও কিমান আছিল এইটো 11,550, 1,11,550 rupees, যেটো কৰোনাৰ সময়ত FY21, কিন্তু আমি জানিছিলো তেতিয়া ৰিভাৰ্স মাইগ্ৰেশন হৈছিল, কাম কাজ সব বন্ধ হৈ গৈছিল, লকডাউন ইম্পোজ কৰা হৈছিল, গতিকে বাহিৰত কাম কৰা মানুহবোৰ ঘৰলৈ ঘূৰি আহিছিল। তো আহাৰ পিছত কাম বিচৰাৰ ফলত এই ডিমান্ড বাঢ়ি গৈছিল MGNREGS। সো এই এক্টৰ আণ্ডাৰত পিছত চৰকাৰে বাধ্য হৈছিল যে 61,000 সেই বছৰৰ টোটেল এলোকেশন আছিল হেতুৰ পৰা অলমোস্ট ডাবল 1,11,500, যেটো হাইয়েষ্ট হয়। সো দিস ইজ দ্য নিউজ। Hopefully we have understood it. আৰু এটা ইম্পৰ্টেন্ট পইণ্ট হয় যে পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী ষ্টেণ্ডিং কমিটি ৰিপৰ্ট যিটোৱে ৰুৰেল ডেভেলপমেণ্টৰ ওপৰত দিছিলে 2024 চনত, তাত কিছুমান ইস্যু ফ্লেগ কৰিছিলে যে low wages as well as the delay in payment.
So prelims পৰা মই এটা very easy question লৈছো যে when was the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, that is MGNREGA, was first launched? আপোনালোকে সকলোৱে এনসাৰটো দিব পাৰিব নিশ্চয় 2005. It provides guaranteed 100 days of work for rural workers. Next GS2 ৰ পৰা next যেটো question আছে meansত আমি চাও The Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme has played a pivotal role in alleviating rural poverty. গ্ৰাম্য দৰিদ্ৰতা দূৰ কৰাত এক গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা পালন কৰিছে in providing employment. However, there are several challenges that hinder its effective implementation. So, কি implementationত অসুবিধা আহিছে, challenges আহিছে। এখানে আমি উল্লেখ কৰিব লাগিব discuss the achievements of MGNREGA in promoting rural development and highlight the key challenges it faces. Suggest measures to improve its implementation and outcomes. GS2 very important topic, polity and governance section. Right? আপোনালোকে 250 ওয়ার্ডৰ ভিতৰত এনসাৰটো লিখিব। আজিৰ তৃতীয়টো টপিক হৈছে run up to budget 2025-26 MSMEs, that is micro small medium enterprises. তার বিষয়ে সেন্টারে কি স্টেপ লব লাগে। সেন্টার মে রিভিউ ইম্প্যাক্ট ব্যারিয়ার দ্যাট প্রটেক্ট বিগ প্লেয়ার্স। আমি কি লিখা আছে চাও ইন্ডাস্ট্রি বডিজ রিপ্রেজেন্টিং এমএসএমইস হ্যাভ ব্রট টু দ্য নোটিসেস অফ দ্য গভর্নমেন্ট কার্বস অন ইম্পোর্টস দ্যাট হ্যাভ স্টার্টেড হার্টিং দেম। সো বাজেট ফেব্রুয়ারির 1 তারিখে সদনত উত্থাপন করা হব আমি নিশ্চয় জানো। আর তার আগতে 31 তারিখে আমার ইকোনমিক সার্ভে পাবলিশ করা হয়। চিফ ইকোনমিক এডভাইজার কোন হয় বর্তমান বিয়নন্ত নাগেশ্বরনৰ দ্বারা। দেখি নহক এই যে বাজেটটো বনাইছে তার আগতে ইন্ডাস্ট্রিৰ লগত কনসাল্ট কৰে, প্ৰতিটো ইন্ডাস্ট্রিৰ লগত, অটো সেক্টৰে হওক, এফএমসিজি সেক্টৰে হওক, বিজনেস যি আছে সবৰ লগতে পৰামৰ্শ লয়। সো এমএসসি সেক্টৰে কৈছে যে যিখিনি ইম্পোর্ট আমি কৰি আছো বাহিৰা যে চাইনা, টাইৱান, হংকং, সাউথ কোরিয়া এইবোৰ বস্তুৰ পৰা আমি ম্যানুফ্যাকচাৰিং ইম্পোর্ট কৰি আছো। সো আমাৰ যিখিনি ডমেস্টিক ম্যানুফ্যাকচাৰ আছে তাৰ দ্বাৰা বেয়াকে প্ৰভাৱিত হৈছে, সো নেগেটিভলি ইম্পেক্টেড হৈছে। সো কেনেকে ইম্পোর্ট আমি কমাব পাৰো আৰু আমাৰ থলুৱা ম্যানুফ্যাকচাৰ আছে হিহতক প্ৰমোট কৰিব পাৰো তাৰ কথা এমএসএমই ইন্ডাস্ট্ৰিয়ে গভৰ্নমেন্টক জনাইছে। Given the employment potential of MSMEs and their large number, the budget is likely to set the right the duty structure in these sectors. So obviously আমি এক্সপেক্ট কৰিব পাৰো যেটো ইম্পোর্ট ডিউটি হ'ব এটো বহাই দিব পৰা যায়। নেক্সট যেটো বাজেট আহিব এটো লক্ষণীয় হ'ব কি আহে বা বাজেটত। মই দুটামান স্লাইডত উল্লেখ কৰিছো মেইন পইণ্ট ইম্প্যাক্ট অন এমএসএমইস এন্ড এমপ্লয়মেন্ট। ইম্পৰ্টেন্ট ইম্পোর্ট বেৰিয়াৰ্স যেটো আমি ইম্পোর্ট কৰা হয় ইম্পোর্ট বেৰিয়াৰ্স এন্ড টাৰিফস ডিসপ্ৰপৰচনেটলি হাৰ্ট এমএসএমইস। সো কি হয় যদি কম টকাতে বাহিৰৰ বস্তু এটা কম দামতে আমাৰ ইণ্ডিয়াত বিক্ৰী কৰিব পৰা যায় তেটো মানুহে হেতুৱে বিচাৰিব, কিন্তু কম্পিটিটিভ ৰেটত পাই আছে আৰু আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ যিবিলাক থলুৱা ম্যানুফ্যাকচাৰিং হয় সেইখিনি কিনুতে সিহঁতে নিকিনিব বস্তুটো, ৰাইট? সো টাৰিফ এইবিলাকে এমএসএমই সেক্টৰত নেগেটিভলি ইম্পেক্ট কৰে, হুইচ আৰ ক্ৰুচিয়াল ফৰ এমপ্লয়মেন্ট জেনাৰেশ্যন। এমএসএমই সেক্টৰ বহুতেই ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, ৰাইট? কিয়নো এগ্ৰিকালচাৰৰ পিছত যদি আমি চাওঁ এমএসএমই সেক্টৰ বা ম্যানুফ্যাকচাৰিং সেক্টৰত আমাৰ বেছিভাগ মানুহ জড়িত হৈ আছে। These policies often favor large players, leaving small industries struggling with high input costs, right? Steel industry concerns. Steel industry কি concern আছে? Safeguard duties on steel imports advocated by large producers have raised domestic steel prices. Steel price or dam bahi ase. MSMEs argue that high steel prices undermine their competitiveness and job creation potential. So it competitiveness komai dia aru job creation negatively impact kore. Solar panel market. Mandating domestic sourcing for solar panels has increased costs, making renewable energy projects more expensive. So আমি যদি renewable energy বিলাক টার্গেট আছে আমি 2070 সনত নেট জিরো হব বিচাৰিছো, রাইট? নেট জিরো। সো হেবিলাক রিনিউয়েবল এনার্জি এক গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা পালন কৰিব আৰু রিনিউয়েবল এনার্জিৰ মার্কেটটো যদি মানে হাই রেট থাকে তেতিয়াহলে আমি হেতু রিসিভ কৰোতে আৰু সময় বেছি লাগিব পাৰে। সো দ্যাট ইজ one suggestion given by the MSME sector to reduce the renewable energy products. A handful of compliance dominate the market, raising concerns about monopoly practices. কিছুমান কোম্পানি আছে monopolistic, দুই এটা কোম্পানিয়ে এই সেক্টৰত জড়িত হৈ আছে। সো মনোপলি বা ডুওপলি চলি আছে। সো এইটো আমি কেনেকে ডাইভাৰ্সিফাই কৰিব পৰা যায় সেক্টৰটো তাৰ ওপৰতো জোৰ দিয়াৰ কথা এমএসএমই সেক্টৰৰ যেটো ইন্ডাস্ট্ৰি বডি আছে হেতুৱে গভৰ্নমেন্টক জনাইছে।
Prelims are not very important this topic, but mains are very important. GS2 again, GS3 to ahibo pare. Micro, small and medium enterprises are the backbone of India's economy, contributing significantly to employment generation and economic growth. However, they face a variety of challenges. Ki challenge face kori ase? আমি চাইছো কেইটামান বস্তু আপোনালোকে লিখিব পাৰে এনসার ঠিকনি that hinder their growth and sustainability. Discuss the major challenges faced by MSMEs in India and suggest effective solutions to overcome them. Okay? Again, this is a 250 odd question for 15 mark. As in last topic to hoise human wildlife conflict. Topic 2 ki hoise je amid human animal conflict at Corbett Tiger Reserve, women more vulnerable. Jim Corbett National Park kot ase Uttarakhand. So recently there is a growth in human wildlife conflict. So tar mohila manu kejon mani dhukaise je tiger attack or folot. So ki ase news to sao je Corbett Tiger Reserve with 260 tigers has the highest tiger density in the country. Ami janibo lage je highest tiger density kot ase amar bharatot, that is in Tiger Reserve, Corbett Tiger Reserve. According to status of Tiger Report 2022, increased tiger population and human encroachment heighten the risk of encounters. The tiger population bahar lagote aru human encroachment, humanor population bahar lagote, there is obviously there going to be a conflict. So, hey conflict hole ki hobo? Manuhor mitru hoi ase eti ami dekhisu ba historical context jodi sao Jim Corbett, Man Eaters of Kumau. Tekator ei book tu hoy Man Eaters of Kumau highlights how women historically bore the risk of tiger attacks due to traditional roles in facing resources. So, ki hoy tar jodi orthonoty to sao ami Uttarakhand ei Kumau region or tat mohila hokale ei forest region ot goi pelai ei ba tabisot কাঠ এবোৰ সংগ্ৰহ কৰে আৰু এবোৰ বিক্ৰী কৰে আৰু লগতে যেহেতু এবিলাক টেম্পারেচার লো থাকে সো এখিনি ৰাতি জ্বলাবও লাগে উত্তাপ লবৰ কাৰণে আৰু যেবিলাক মেল মানুহ থাকে মেল মানুহবিলাক বাহিৰত কাম কৰিব যাও মাইগ্ৰেট দৰকাৰ হিচাপে কাম কৰি থাকে টু ফিড দা ফ্যামিলি সো হেই ক্ষেত্ৰত ওমেনবোৰ মোর ভালনাৰেবল ফৰ টাইগাৰ এটেক আৰু এটো ৰিসেন্ট যেবিলাক ডেথ হৈছে তাত দেখাই গৈছে বেছিভাগ ডেথ ওমেনৰ হৈছে Socio-economic factor, men migrate to cities for work, leaving women responsible for foraging. Villagers depend on forest due to insufficient income from farming and limited alternative opportunities. Government provided gas cylinders remain underutilized as refilling is unaffordable for many. 875 rupees gas cylinder or dam. So hey khetrot hey manubilake keneke feel koribo ako. So ei karone ei traditional method or uporote nirbhor koribo laga hoy. So these are some of the reasons. Very easy question. Apnaloke nischay answer to dibo paribo here. The Jim Corbett National Park both located. Yes, the answer is Uttarakhand. Devbhumi, Uttarakhand. Mains or para GS3 is an important topic. Human animal conflict is emerging as a significant challenge for wildlife conservation and human livelihoods in India. Discuss the major causes of human animal conflict. What are the major causes? Obviously, I am going to rise in tiger population, rise in animal population, and at the same time, rise in human population. Most populous country is India. So, it is a reason. And what reason is its impact on both wildlife and local communities and suggest effective measures to, very, very important, effective measures to mitigate this growing issue. 10 mark question to, so go to 150 or so with the answer to. আজি এইকেইটা টপিকে মই পিক কৰিছিলো আপোনালোকে যদি ভিডিওটো ভাল পাইছে ভিডিওটো অনুগ্ৰহ কৰি লাইক কৰিব আৰু কমেন্টত জনাব কেনেকুৱা পাইছে ধন্যবাদ